December 28th, 2021 หลวงพ่อโพสีสุริยะ Khemarato's Satya Dharma Reflection สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับกาย That which has nothing to do with the body and the mind to be given constantly. ถ้าไม่อย่างนั้นก็ Otherwise, จิตมาเป็นภพเป็น the body and the mind will be created realm of existence. That which is not related to the body and the mind constantly. That's the conclusion. It has nothing to do with attachment or non-attachment. Therefore, the form up of body and mind is as the medium for the blessing only. It is not to dwell within the body and the mind and fixated to it. This is not to form up the body and mind to dwell with it. To dwell within the body and the mind that is formed up in such a way, it will turn into delusion instantly. It is as a medium to help give ending for samsara onwards. This is not to take the body and mind and dwell with it. That which is not related to the body and the mind. That which has nothing to do with the non-attachment. With this essence, there will be the conclusion to help give ending for samsara. Otherwise, it will be all day long in delusion, being deluded to the body and the mind and the body. The worldly formed up is called self-delusion. Being deluded to oneself, where is it? Where is it being deluded to? It is all about being deluded to the body and the mind. And it can be all day long. It can be all year long. To dwell within delusion is difficult. The difficulty is because of the delusive attachment. Because of the delusive attachment to hold on, to fixate. Holding on and cling to something that is not about clinging or holding on. This is just like chasing for the air, for the wind. This is all by oneself, chasing for something that is not real. Chasing for fixating and clinging to something that is not about it, that is not real. The difficulty is because of chasing itself. So, be enlightened to that life, body and mind is existing temporarily, formed up temporarily. It is as a medium to help give ending for samsara and cycle of becomings. That which has nothing to do with the uninvolved itself, attachment or non-attachment itself. Then it will be the essence of the purification of emptiness and extinction that will help one another automatically. Let's not be obsessed to use the body and the mind towards all things. The body and the mind is only a medium to help give ending. To truly give ending to the samsara, it has nothing to do with the body and the mind. Let's not be obsessed to deludedly practicing the body and the mind in this way and that way.
being preoccupied to create realm of existence, fabricating realm of existence on and on. ภูมิชั้นสูงภูมิชั้นกลางภูมิชั้นล่างหมดสารวนการปรุงแต่งภพภูมิ The high realm, the medium realm, and the low realm are preoccupied with creating realm of existence, fabricating realm of existence. มัวแต่หมกมุ่นกับการสร้างภพสร้างภูมิมัวแต่ปฏิบัติกายปฏิบัติจิต Being obsessed to create realm of existence, practicing the body and the mind. มันเกินเลยไปกว่าการที่จะไปจบช่วยสังสารวัฏจบช่วยสรรพสัตว์ This is excessive, more than helping to give ending for samsara and the beings. สิ่งที่ไม่เกี่ยวกับกายสิ่งที่ไม่เกี่ยวกับจิต That which has nothing to do with the body and the mind. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Is the uninvolved even within the uninvolved itself. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. จะได้ดับล้างสังสารวัฏเป็นว่างล้างสังสารวัฏเป็นหรือที่เรียกว่านิโรธนิพพานล้างสังสารวัฏนั่นเอง In this way, it will enable oneself to purify samsara through the emptiness and extinction. In other words, it's called the purification of Nirodha and Nibbana, in fact. อย่ามัวแต่อยู่กับจิตอย่ามัวแต่อยู่กับกายอย่ามัวแต่อยู่กับจิต Let's not be obsessed to dwell within the mind, the body. ตัวเองมันตัวหลอกๆทั้งนั้นแล้วสิ่งอุปโลกสิ่งสมมุติรูปนามกายจิตสิ่งสมมุติสิ่งอุปโลกก็ตัวหลอกๆ All about oneself is not real. It's only the formed up of the body and the mind in existence. All the formed up things is not real. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself, so that it will enable to purify through the emptiness. มันไม่ใช่การคอยอยู่กับสภาวะจิตไม่ใช่การ This is not about attempting to dwell within the states of mind or states of Dharma attainment. คอยอยู่ To attempt to only dwelling, แห่งอนิจจังทุกขัง it is just realm of existence of anicca and dukkha, is the realm of existence of suffering in an instant. เหมือนกับไปคอยอยู่ Just like attempting to dwell within something that is not about dwelling. สิ่งที่มันแล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา It is bygone in its nature at all times, is not really attempting to dwell. It is not real existence. All about bygone in its nature at all times is not real existence. In every atom of elements and nature is bygone in its nature at all times. Is not real existence. When dwelling towards something that is not about dwelling, it becomes a torment in itself. It turns into suffering and difficulty in itself. This is not being deluded to the form up and fixated to it. It is only a medium to help giving ending for samsara only, this body and mind, form and formlessness. Use that which has nothing to do with the non-attachment, that which is not about anything within the uninvolved itself, which is like purifying through the emptiness and extinction for samsara onwards. Let's not be obsessed to compete with it. Competing to live
to be, to have, แข่งถูกแข่งผิด to gain, to แข่งหลุด lose, อย่ามัวแต่ไปหลงแข่งกับมัน competing, to be right, to be wrong. พฤติกรรมปรุงแต่งอย่ามัวแต่ This ไป is หลง all แข่งกับ about พฤติกรรมปรุงแต่ง fabrications of behaviors. Let's not compete with it. อย่ามัวแต่ไปหลงทำตัวอย่ามัวแต่ไปหลงทำใจกันแบบนี้แบบนั้น Let's not be deludedly practicing or making the body and the mind in this way and that way. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved, even within the uninvolved itself, ว่างล้างกันไป then there will be purification of emptiness altogether. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ That which has nothing to do with mind, with the non-attachment. ไม่ก็ไม่เกี่ยวกับไม่เอง Non-attachment has nothing to do with itself. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยว Uninvolved, even within the uninvolved itself. จะได้ว่างล้างกันไป With this, it will be the purification of the emptiness สุญญ altogether. ตานิพพาน Sunyata ว่างล้างกัน Nibbana, ไป in other words, is purification of emptiness for everything and ไม่ใช่ everyone. ว่างเอาว่าง This is ไม่ not ใช่ about เอาหลุดไม่ใช่ emptiness พ้นเอาพ้น for the sake of itself, liberation for the sake ว่าง of โปร itself. ด The emptiness is for the blessing. หลุดโปรด Liberation is for the ช่วยหลุด blessing. ช่วย Helping หลุด through โปรด unwinding and ไม่ liberation ใช่หลุด is เอาหลุด the liberation as a blessing. This is not about detachment for the sake of itself. Liberation for the sake of itself. ไม่ใช่สภาวะเอาสภาวะไม่ใช่ลักษณะเอาลักษณะลูก This is not about states of mind or conditions of the mind that takes in itself. สิ่งที่มันไม่ใช่การเอา It's not about grasping. It's not about taking. สิ่งที่มันไม่ใช่การเอาลูกไม่เอาแม้กระทั่งไม่เอาเอง That which is not about grasping. No grasping, even the non-grasping itself. ไม่ใช่มัวแต่อะไรในจิตอยู่ Let's not be obsessed to give significance and meanings to the mind on and on. ถ้ามัวแต่อะไรในจิตอยู่มันก็เหมือนกับไป Otherwise, ทำจิ it's ต like ทานทำจิตตัณหาทำจิตโมหะปฏิบัติจิตตัณหาปฏิบัติจิตประธานปฏิบัติจิตอยู่นั่นก็มีแต่กรรมกับกรรม It will be like the desire, the delusion, and the delusive attachments attempting to practice the mind on and on. There's only karma and karma in such a way. ไม่ใช่มัวแต่ไปหลงคอยทำจิตแบบนั้นคอยทำจิตแบบนี้อะไรอยู่มัวแต่กรรมกับกรรม To be deludedly practicing the body and the mind in this way and that way, there is only karma and karma. มัวแต่กรรมซ้อนจิต There is only karma จิตที่มันไม่ overlays เกี่ the ยวกับ mind, จิต that which has nothing to do with the ไม่เกี่ยว mind, ไม่เกี่ยวเอง involved even within the uninvolved หม itself, ดเชื้อ so that it will end all the causes and the seeds. อย่าไปเอาในสิ่งที่มันไม่ใช่การเอา Don't grasp something that is not about grasping. อย่าไปหลงอยู่กับสิ่งที่มันไม่ใช่การอยู่มันแล้วไปอยู่ตลอดในทุกอนู Don't be deluded to dwell towards something that is not about dwelling. It's bygone in every atom of the existence. มันไม่ใช่การอยู่จริงมันไม่ใช่การเป็นอยู่จริง The existence is not real. แล้วไปอยู่ตลอด It's ever bygone. แต่นั้นสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่นะลูกให้ตลอด Therefore, the essence of that which has nothing to do with the non-attachment has to be at all times. มันจะไม่ใช่ความหลงติดหลงยึดทั้งหมดทั้งสิ้นไปเอง Naturally, it will not be about delusion to fixate or to hold on to everything.
เป็นในการโปรด Use it for the blessing. ไม่ใช่ไปใช้จิตโปรด This is not to use the mind for the เป็น blessing. สื่อเป็นทูตเท่านั้น Already said, it is formed up as a medium only. เนื้อหาแห่งการโปรดจริงๆมันไม่ใช่จิต But the essence for the blessing is not to use the mind. เดี๋ยวลองไปใช้จิตด้วยมันก็เหมือนกับเอากรรมไปต่อกรรมแหละ To use the mind with anything is like using karma to add on karma, ไปต่อกรรมแหละ adding more karma. สิ่งที่ไม่ใช่จิตเนื้อหาแห่งการโปรดจริงๆเนี่ยคือสิ่งที่มันไม่ใช่จิต The true essence of the blessing is not that which is the mind. สิ่งที่มันไม่ใช่ธาตุ It is not the elements, it is not the สิ่งที่มันไม่ aggregate, ใช่สภาวธรรม it is not the state of Dharma attainment. สมมติอย่างหนึ่งสมมติอีกอย่างหนึ่งเรียกว่าว่างนั่นเอง In other words, it's formed up to be called สังสารวัฏเนี่ย emptiness. ว่างล้างสังสารวัฏ For เนี่ยว่างโปร samsara, ด it is to use emptiness for the ก็ blessing, ว่างโปรดว่างล้างทั้งนั้น to purify through the emptiness only. Any Buddhas who come down in any time and any era, they used emptiness for the blessing only. มันจึงจะจบเหตุจบสมุทัยสังสารวัฏได้จริงจบช่วยได้จริง Then it will be truly helping to give ending for the samutai, the cause of the karma, the cause of the suffering. ไม่ใช่ไปใช้จิตด้วย It is not to use the mind with not using looking, seeing, looking, recalling or thoughts. มันใช้กรรมใช้มโนกรรม That is using the mental ไม่ karma ใช่การ with โปรด is not the blessing. เรียกว่ากรรมสัมพันธ์ It's called เรียกว่า karmic มโนสัมพันธ์ connection, เรียกว่าจิตสัมพันธ์ mental connection. เรียกว่ากรรมสัมพันธ์เนี่ยแต่มันไม่ In ใช่การ other โปร words, ด it's แห่ง karmic พระองค์ connection. It is not the blessing of the Buddhas. สิ่งที่มันไม่ใช่จิตสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิต That which is not the mind, that which is not related to the mind. ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved, even within the uninvolved itself. มันจะดับล้างว่างล้างกันไปเอง It will be การ automatic โปรด purification of emptiness and extinction. ทั้งหมดทั้งมวล That is the entire blessing of the Buddha. ดังนั้นกายจิตรูปนามกายจิตเนี่ยมันเป็นเพียงแค่สื่ออุปโลกขึ้นมาโปรดมาจบช่วย Therefore, the form up of the body and the mind is as a medium to help give ending, to bless. ไม่ใช่เอามาหลงอยู่ไม่ใช่เอามาหลงยึดในกายในจิตซะเอง The body and the mind is not to be obsessed, to dwell delusively in it. มันไม่ได้อะไรจากสิ่งนี้จริง One cannot truly gain anything from it. บอกแล้วว่าทุกสิ่งทุกอย่าง Already แล้ว said, ไป everything ใน is สภาพ bygone ตลอ in ด its เวลา nature at all times. กายก็แล้วไปใน The กาย body ตลอดเวลาอนูจิตก็ is bygone in itself at all times. จิตก็แล้วไปในทุกอนูจิตอยู่ตลอดเวลา The atom of the mind is also bygone in itself at all times. มันไม่อาจจะเอาสิ่งนี้มาอยู่มายึดได้จริง It's impossible to truly dwell and fixate it to such a thing. มันได้แค่หลงอยู่มันได้แค่หลงยึดเด็ดเหนื่อยไม่ล้ากันไปแต่ละขณะหลงเท่านั้นเอง One can only gain the exhaustion from each moment of being deluded to fixate and to dwell. มีกี่ขณะหลงมันก็เหน็ดเหนื่อยเท่านั้นขณะหลง No matter how many delusions, the exhaustion will be equal to such many delusions that there are. สิ่งที่มันยึดไม่ได้จริงสิ่งที่มันเคยอยู่ด้วยไม่ได้จริง It is something that is impossible to truly fixate it to it, impossible to truly dwell in it. แล้วไปในสภาพมันเองตลอดเวลา It's bygone in its nature at all times. จิตธาตุขันธ์ธรรม In every state of the mind, state of Dharma attainment, in every condition of the aggregates and nature.
อยหลงยึดนะที่เหน็ดเหนื่อยอยู่ตลอด The delusion to fixate and to dwell, it will create all the time the exhaustion. กี่ขณะแห่งการหลงคอยอยู่ด้วยกี่ขณะแห่งการหลงคอยยึดด้วยนั่นแหละคือทุกขณะแห่งความทุกข์ยากลำบากละ How many moments of the delusion to dwell with it? How many moments of the delusion to fixate to it? It is actually the single moment of suffering and difficulties. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. มันจะได้ระว่างล้างกันโดยดุษฎี Then everything will be yield to the purification of the emptiness. วุ่นวาย Confusion, complication is because of attempting to do the body and the mind in this way and that way, delusively practicing the body and the mind in this way and that way, attempting to practice Dharma in this way and that way. That's the confusion and unending in itself, creating realm of existence and cycle of becoming by itself. Deludedly practicing something that is not about practices. สิ่งที่มันแล้วไปกันเองอยู่แล้วตลอดเวลามันไม่ใช่การปฏิบัติ All the bygone in its nature at all times is not about practicing. Practicing is all about karma. All the bygone at all times in its nature is not karma. And is not about law of karma either. อนิจจัง and ทุกขัง Anatta is not law of karma. Is bygone in its nature at all times is not karma. The delusion to practice, to do in this way and that way with the body and the mind is karma. It's also creating the law of karma on its own. The delusion to practice towards something that is not about practices. Deludedly practicing or doing something that is not about practices or doing. All the conditions are bygone in themselves, in their nature. It's not the practice or any action. อนิจจังทั้งหลายมันไม่ใช่การกระทำอนิจจังทั้งหลายมันไม่ใช่การปฏิบัติ All the anicca is not an action or a practice. อนัตตาทั้งหลายมันไม่ใช่การปฏิบัติไม่ใช่การกระทำ All of the anatta is not about an action or a practice. หลงเข้าไปกระทำกันเองหลงเข้าไปปฏิบัติกันไปเองมันเลยเกิดความเป็นสังสารวัฏขึ้นมา Samsara is created because of the delusion to practice or to act upon something. มโลกจนถึงอเวจีมหานรก This is starting from the Brahma realm until the lower of the hell realms. ความเป็นภพเป็นภูมินั้นมันเกิดขึ้นจากการเข้าไปเจริญธรรมเข้าไปเจริญธรรมเข้าไปปฏิบัติธรรมเข้าไปเจริญกายเข้าไปปฏิบัติกายเข้าไปเจริญจิตเข้าไปปฏิบัติจิต Being realm of existence is derived from the practice of the body and the mind and Dharma. สิ่งที่มันไม่ใช่การปฏิบัติ That which is not about practices. สิ่งที่มันไม่ใช่การกระทำ That which is not an action, not about practices. ไม่เกี่ยวไม่กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. มันจะได้ล้างกันไป So that there will be purification for both internal and external samsara of all things, samsara of form and formlessness, body and mind. มันจะได้ว่างล้างพร้อมกันไป So that there will be simultaneous purification of the emptiness for everything. ลายที่มันเป็นกากเป็นเดนแห่งกรรมแห่งวิบากแห่งอนุสัยทั้งหลายก็จะล้างไปด้วย All the leftovers of karmic habits will be also purified simultaneously. ล้างไปด้วยกัน
purified สังสวัฏใน altogether. สังสวัฏนอกมันจะเป็น Samsara ล้าน within บ and ริการ without will be purified simultaneously altogether. ฉะนั้นรูปแบบแห่งกายรูปแบบแห่งพฤติกรรมทางกายรูปแบบแห่งจิตรูปแบบแห่งพฤติกรรมทางจิตทั้งหลายเนี่ยมันเป็นเพียงแค่เศษกรรมเศษวิบากมันเป็นเพียงแค่เศษกรรมเศษวิบาก So the form of the body and its behavior, the form of the mind and its behaviors is only the remaining of karma and its retribution only. สิ่งที่ไม่ได้มีแก่นสารแต่ประการใด It has no substance at all. ดังนั้นแม้กรรมแม้วิบากทั้งหลายมันก็แล้วไปในสภาพของกรรมเองมันแล้วไปในสภาพของวิบากเองสรุปดีๆ Let's make a well conclusion towards the karma and karmic retributions as is bygone in its nature. สรุปดีๆมันจะได้ไม่เอาวิบากมาหลงวิบาก Let's make a conclusion well so that the karmic difficulties will not be deluded to. วิบากมาหลงวิตกมาหลงกังวลสรุปดีๆมันจะได้ไม่เอากรรมมาหลงวิตกไม่เอากรรมมาหลงกังวล Well, to make a conclusion so that the karmic difficulties and karma will not be worried about. สิ่งที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved ที่มันแล้ว itself. ไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา The bygone is ever bygone in its nature at all times. สภาวะไหนก็แล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา Any conditions, any states are bygone in themselves at all times. สภาพไหนมันก็แล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลา Any condition is bygone in itself, in its nature, at all times. ภาวะไหนมันก็แล้วไปในสภาวะมันเองอยู่ตลอดเวลาทุกขณะ Any moment of the condition that is there is bygone in itself at all times. แล้วไปในแต่ละขณะมันเองอยู่แล้วตลอดเวลา Moment to moment is bygone in itself, in its nature at all times. ดังนั้นอย่าได้เอามาปริวิตกอย่าได้เอามากังวล Therefore, don't be nervous with it, don't be worried about it. สิ่งที่มันแล้วไปในสภาพมันเองอยู่ตลอดเวลาไม่อาจจะจับให้มั่นคั่นให้อยู่ได้ All that is bygone in its nature at all times is impossible to hold on tightly, to make it firm and sustained in itself. เหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเพราะการไล่ยึดไล่เกาะเที่ยวยึดเที่ยวเกาะ There's an exertion because of this kind of chasing, for holding on, for clinging. เหมือนกับไล่ไฟฟ้าอากาศ This is like chasing to grab the air. ไล่จับอากาศเหน็ดเหนื่อยไม่ล้าเพราะการหลงไล่จับนั่นเอง The exhaustion is there because of delusively chasing for it. ดีๆสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับกายสิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับจิตดีๆ Well, with the essence of that which has nothing to do with the body or the mind. ไม่ต้องแบบไหนกับกายไม่ต้องอย่างไรกับจิต There is no need to be in whatever ways, to do whatever ways with the body or the mind. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวกับไม่ดีๆ Well, with the essence of that which has nothing to do with attachment or non-attachment. พร้อมกันไปทั้งสังสารวัฏมันจะดับล้างพร้อมกันไป This essence is to be given simultaneously with the whole samsara, so that it will be simultaneous purification of the extinction for everything. อย่าไปเอาในสิ่งที่มันแล้วไปอยู่แล้วตลอดเวลามาวิตกมากังวล Don't grab the ever bygone in its nature to be worried about, to be nervous about. ความวิตกเองมันก็แล้วไปในความวิตกเองในความกังวลมันก็แล้วไปในความกังวลเอง The nervousness or the worries
are bygone in themselves, in their nature anyway. อนิจจังที่มาแล้วไปในอนิจจังตลอดเวลา The anicca is bygone in its nature at all times. เหนื่อยเวลาก็เพราะความดันทุลังทรมานทุกยากแสนเข็ญก็เพราะดันทุลัง The exhaustion is there because of the stubbornly persistence. The extreme troublesome is there because of the stubbornly persistence. ถ้ามาเลิกดันทุลังกับกายเลิกดันทุลังกับจิตเลิกดันทุลังเอาความคิดความเห็นความหมายมันก็จะไม่ทรมาน If there's no longer stubborn persistence of the body and the mind, no longer stubbornly persistent to give meaning and significance, then it will not be suffering. ที่ไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved ไม่ใช่แค่ itself. ไม่เกี่ยวกับอะไร This is not just about uninvolved with anything. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved itself. ไม่ใช่ใครเป็นคนไม่เกี่ยว This is not about a person who is uninvolved or try to uninvolve with anything. ไม่ใช่อะไรเป็นคนไม่เกี่ยว It is not about something that tries to uninvolved. สิ่งที่มันไม่เกี่ยวแม้กระทั่งไม่เกี่ยวเอง Uninvolved even within the uninvolved ไม่ itself. ใช่อะไรเป็นคนไม่เกี่ยว It's not about something that tries to uninvolve. กระทบกระทั่งกระเทือนนะกระทบกระทั่งกระเทือน May all contacts and clashes, เบียนทั้งหลายนะที่ใช้กายใช้วาจาใช้จิตในการเบียดเบียนทั้งหมดทั้งมวลนะในโลกธาตุสังสารวัฏทั้งหลายโลก the usage of body and the mind in the way of hurting and harming within the physical world and samsara. ทุกภูมิทุกหมู่ทุกเหล่าทุกสิ่งทุกอย่างอโหสิอโหสิอโหสิ May all groups of beings in all realms of existence be forgiven. Ahosi, Ahosi, Ahosi.